Дала Ша цхьаъ варна чохь совцадойла вай. Дала цӀена хила долуш долу Шех тешарна чохь совцадойла вай. И веза хила волуш волу Дела цхьаъ ма ву, Шеца накъост воцуш. Ницкъ кхочуш ву и Дела массо а хӀуманна тӀехь. Хууш ву и Дела, гуш ву и Дела, хезаш ву и Дела. Оцу Дала хазарна, оцу Дала горна, и Дела вистхуьлуш хиларна, Дела луьйш хиларна, куц хӀотто йиш яц. Бакъду цхьа хӀума. Тахана дуьнен чохь цхьаболчу наха Далла тӀехь доцуш долуш долу сифаташ, Далла тӀехь эшаме долуш долу сифаташ сеца а деш, лелош дерг, иза хӀун ду техьа аьлча, иза дера ду бусалба нехан чӀагӀо йохаяр. И Дела ницкъ кхочуш волу Дела, доллучу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волу Дела, даимана Ша волуш волу Дела, даимана Ша тӀаьхьавуьсур волуш волу Дела. Цхьана замано Ша хийцалуш воцуш, заман Шена тӀехь хийцалуш йоцуш волу Дела, заманаш хьакхоьллина волу Дела, меттигаш хьакхоьллина волу Дела, Ӏарш кхоьллина волу Дела, курс кхоьллина волу Дела, стигланаш кхоьллина Дела, латтанаш кхоьллина Дела. Шен къинхетам халкъана юкъахь, бух боцуш, хӀорд болуш болу Шен къинхетам халкъана юкъахь баржийна хила волуш волу Дела. Оцу веза хила волуш Делах тешар, тӀаккха сийлахь ву и Дела, кӀеда-мерза ву и Дела, собаре ву и Дела, дика деш ву и Дела, чӀир оьцуш ву и Дела, нийсо еш ву и Дела. ТӀаккха иштта волуш волуш вайн Делах тешар галдоккхуш цхьа Делан мостагӀий бу, Далла меттиг сецош, агӀонаш сецош, и агӀо кхоьллинарг Дела ма ву, и меттиг кхоьллинарг Дела ма ву, и Ӏарш кхоьллинарг Дела ма ву, и курс кхоьллинарг Дела ма ву, и Ӏарш кхолла а кхоллале, и курс кхолла а кхоллале, Ша ма варре ма ву и АллахӀ Дела. Ша ма варре ма ву и АллахӀ Дела. И веза хила волуш волу Дела, Шеца къамеле волуш хилла Калимуллахь Муса. Делан салам хийла цунна. Муса-пайхамар, Делан салам хийла цунна, мин улил Ӏазми аьлла, Дала хьабахкийтина болуш болу 124 эзар пайхамар ву, царна юкъахь бахкийтина болуш болу элчанашна юкъахь, Дала Къуръан 313 элча ву, царна юкъахь ваийтина болуш элчанашна юкъахь, Къуръан чохь хьахош 25 ву. Оцу 25-на юкъахь мин улил Ӏазми аьлла, тӀаккха чӀагӀонийн дайх бу аьлла, вийцина волуш волчарех пхиъаннах цхьаъ Муса-пайхамар ву, Делан салам хийла цунна. Эггара везох вай пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул везох пайхамар ма вац, цул дезох Дала хьакхоьллина цхьа хӀума ма дац, кхуллур долуш ма дац. Церан даржаш муха ду хьуна аьлча, Дала хьан мел бахкийтина болуш болу эвлаяаш, оцу эвлаяийн лакхара дарж, церан лакхара дарж кхачалуш йолу меттиг пайхамаршна юкъахь, оцу пайхамарийн даржашна юкъахь эггара а, тӀаккха лахара пайхамарийн лахара даржехь йолуш йолу агӀо а, лакхара эвлаяийн агӀо а дӀа-хьа екъалуш йолу меттиг ю боху иза. Амма оцу массо а пайхамарийн эггара безах болуш болу пайхамарш вай хьалоцахь а, церан эггара чӀогӀа долуш долу дазал вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дарж дӀадолалуш йолу меттиг ю боху иза. Вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату, дарж дӀадолалуш йолу меттиг ю боху иза. Царех эггара везох вай пайхамар ву, тӀаккха ИбрахӀим-пайхамар ву, тӀаккха Муса-пайхамар ву, Делан салам хийла цунна. Муса Калимуллахь ву, Делаца къамеле волуш. Дала Къуръан чохь дуккха а вийцуш ву, дукха вуьйцу Дала Муса, дукха веза Далла и Муса. Муса, Делан салам хийла цунна, тӀаккха Дела цунна царна къамел дина, Дала цунна царна къамел дина бохуш дерг, юкъахь Жабраил-малайк доцуш, цхьа а геланча а воцуша, къамел дарна куц хӀотталур дац вайга. Делан къамел Ӏанарца дац, эшарца дац, тӀаккха куц хӀотто йиш йолуш дац, дика хууш верг Дела ву. Дала деш долчу къамелах кхеташ волуш волу Муса валахь, вайн пайхамар валахь, Делан салам хийла царна, тӀаккха иштта ду и куц аьлла, хьадийца куц дац церан, цу хьадинарчу къамелах кхетар доцург. ТӀаккха Муса-пайхамар, Делан салам хийла цунна, Бану Исраил тайпанах хилла иза. Цу заман чохь ПирӀавн ша Дела ву бохуш кхайкхош ПирӀавн хилла, Делан мостагӀа. ТӀаккха оцу ПирӀавно шега пханар хьоьжуш болчу наха, оцу Бану Исраил тайпана цхьа борш бер дуьнен чу дар ду хьуна, цунах бахьана хӀоьттина хьан мулк дӀа а юхур ю, хьан паччахьалла а духур ду, хьо хӀаллакьхир ву аьлла, аьлла хилла цуьнга. Цу хенахь дуьйна цхьа церан дуьнен чу догӀуш долу борш бераш арсаш а хьоькхуш дойуш хилла цо, зударий дийна буьтуш хилла цо. Муса-пайхамар, Делан салам хийла цунна, цуьнан нана шен кӀантана тӀехь кхера а елла, тӀаккха иштта иза гӀайгӀане йолчу хенахь, Дала вахьйу дира цуьнга боху, Къуръан чохь дуьйцу иза Дала, ша вахьйу ма дира цуьнан нене. Цуьнан нана мила ю? Эвлаяъ ю. Цигара хӀун пайда хьаболу вайна кхин а? Эвлаяашка ша хаам беш ву, вахью бохуш дерг хаам бар ду. وحي كلام، وحي منام، وحي إلهام. ТӀаккха وحي أحكام. Диъ декъе декъалуш ду вахью. Царех тӀе хаам беш малайк тӀедоьдуш долуш долу вахью я, тӀаккха илхьам дагтосуш долу вахью, гӀенан кхелах хаам беш долу вахью, масала. Я юкъарчал даш доцуш долуш долу вахью, иза къамел дар вахьюна юкъе догӀуш ду, цаьргахьа диълагӀа долу вахью, хьукум даш долу вахью ду аьлла. Хьукум даш долуш долу вахьюна юкъахь эвлаяаш юкъарчал ца но, кхидӀа гӀенан кхелах хаам бахь, малайк тӀедайтина хаам бахь, тӀаккха дагтассар хаам бахь, оцу меттехьа эвлаяаш юкъаралла ду аьлла пайхамаршка делла долуш долу вахьюна царна. Оцу цуьнан нене вахью дира оха, боху Дала, хьайн кӀант тӀорказ чу а виллий, хӀурда чу кхосса иза аьлла. Ма боккха боху бу, нанас шен кӀант тӀорказ чу а виллина, хӀурда чу кхоссар. Бакъволу Дала и шега вахью дина хилар, Делера и хаам хилла хилар, оцу нанна кхетта ца хиллехьара, вуьллур ма вацара цуьнан нанас и Муса-пайхамар оцу тӀорказ чу, кхуссур ма вацара цо иза хӀурда чу. Ма боккха боху бу шен кӀант хӀурда чу кхоссар. Иза чу а виллина, Делера хилла долуш долу амрах кхочушдеш хӀурда чу кхоьссира цо иза. И тӀорказ даха а дахана, оцу ПирӀауна керт дерзийна татол хилла, оцу татоло даха а дахана, ПирӀаунара хилла шайн бешахь садоӀуш. Оцу цхьана боккхачу хена йисте дӀакхийтира бохура иза. ДӀакхетчи, оцу хенах муха олура, оцу хин йистех са олура, Муса бохуш долу дош, цигара хьаделира цунна тиллина йолуш йолу цӀе. И тӀорказ хьадаьстичи, шен нанна пӀелгах векхаш Муса каравира царна. Хьо везар тесира оха, боху Дала, маьӀница дуьйцу, хьо везар ма тесира оха царна тӀе. Оцу ПирӀаунана тӀе хьо везар ма тесира оха. Цуьнан маьӀна хӀун дара техьа аьлча? Цуьнан маьӀна дера дара: хьо миччанахь валахь, хьо Делан мостагӀашна юкъахь валахь, хьо муьлхачу махкахь валахь, Далла хьо везаш хилчи, хьан Делаца долу гергарло чӀогӀа хилчи, ахь сагатта ца деза хьуна. АллахӀ Дела ву хьуна хьо ларвеш верг, АллахӀ Дела ву хьуна хьо везаш верг, АллахӀ Дела ву хьуна хьо Ӏалашвеш верг. И ду хьуна бакъ къамел. Муса-пайхамар, Делан салам хийла цунна, кхебира цо 30 шо кхаччалц. Муса-пайхамар, Делан салам хийла цунна, 30 шо кхаьччи, оцу къибтийн тайпана волчо кхун тайпана волчунна цхьа зулам деш тӀе а кхаьчна, цигахь цунна керах и къибти вала а велла, цунах къахка а къаьхкина, ШуӀайб-пайхамар, Делан салам хийла цунна, Ӏаш волчу махка дӀавахара бохура иза. ШуӀайб-пайхамар, Делан салам хийла цунна, йоӀ шен йоӀ яйтина, 10 шарахь цунна жа а даждина, юха махка юхавогӀучу хенахь, цигахь некъах тила а тилла, некъах тила а тилла хьаьржа, буьйса а хилла иза тӀедогӀуш, тӀаккха догӀа а долуш, цхьа а серло а йоцуш, шен доьзале элира цо: «Кху меттехь шу Ӏе, ша оцу серлонна тӀе оьцу», цхьа серло карийра цунна. «Ша ван мегаш шуна, цигара серло яхьаш, я некъ хьоьхуш, цхьа саг карвина, я некъ бахьаш, цхьа агӀо яхьаш вогӀур ву-кх ша», аьлла, цига вахчи, цу меттехь цӀена хилла болу боьра бара иза, боху Дала. Оцу боьрахь кхайкхира ша цуьнга: «Я Муса!» ТӀаккха цецваьлла-кх Муса, Делан салам хийла цунна. «Мила ву техьа хьо шега кхойкхуш верг? Мила ву техьа хьо?» аьлла, цо аьлчи, «Ша ву хьуна Ӏаламаш кхоьллина, кхаба а кхобуш, кхиа а деш, шен керахь долуш волу, хьо хьан кхоьллина дерриг Ӏалам, кхолла а кхоьллина волуш волу АллахӀ Дела ву-кх ша. Хьо, Муса, элча а вина, оцу ПирӀавнана тӀе вахийта а волу ша. Оцу ПирӀавна ша Дела вац алий, дӀаала цуьнга. Ша цхьаъ ве ала цуьнга. Хьо, Муса, бакъ ве ала цуьнга. Хьо шен элча а ву, хӀара муӀжизаташ ду хьуна», аьлла, тӀаккха муӀжизаташ дӀа а делла, оцу тайпана дӀахьажавира цо иза. Муса-пайхамар, Делан салам хийла цунна, тӀаккха ПирӀавн-гӀеран тӀе веара. ПирӀавн-гӀеран тӀе веачи, ПирӀавнара бакъ ца вира иза. ПирӀавн-гӀара бозбунчалла лелош ву хьо аьлла бакъ ца вича, бозбунчаллаш гул а бина, цуьнца къовсабала. И бозбунчаллаш вовшах кхеттачу хенахь, оцу бозбунчаллаша элира бохура Мусайга: «Ахь кхуссу хьалха Ӏаса вахь, я оха кхуссу хьалха Ӏаса вахь», аьлла. «Аша кхосса хьалха», элира Мусас, Делан салам хийла цунна. Цигара хьабаьккхина пайда муьлха бу? И Ӏаса вахь тоьхначу хенахь цара шайн чухнаш, Ӏасанаш охьатоьхна цара, шайн бозбунчалла лелийна. Цул тӀаьхьа Муса-пайхамаро, Делан салам хуьлда цунна, Ӏаса охьатоьхча, цунах саьрмик а хилла, оцу саьрмико церан чухнаш, церан Ӏасанаш цо дӀайиира. Оцу наха тӀаккха Дела цхьаъ вира. Муса бакъвира цара. ПирӀавно Ӏазап динашехь дира цара. ПирӀавно кхерам тесинашехь дира цара. ТӀаккха Дела цхьаъ варна чохь севцира уьш, тешарна чохь севцира уьш. ХӀун бахьана хӀоьттира цигахь? Бахьана ма хӀоьттира цигахь, оцу шайша гӀиллакх лоцучу хенахь, мушрикунаш бара уьш, Делаца накъост лош болу нах бара уьш, бозбунчалла лелош нах бара уьш. Оцу заман чохь Делан пайхамар царна гӀиллакх лаьцна, ахь хьалха охьатосий Ӏаса аьлла, цара гӀиллакх лацар бахьана долуш церан дагах ийман туьйхира боху Дала. Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, иза элча а вина дӀавахийтале хьалха, дукха заман хьалха, тӀаккха Жабраил-малик, Делан салам хуьлда цунна, и дахийтина хилла боху Дала ПирӀавнан тӀе. И Жабраил-малик адам суьртехь хилла боху иза. Оцу ПирӀавне элира боху цо, схьа хаттар дан веанера ша аьлла иштта, адам долуш санна. ХӀун хаттар дара хьан, элира цо. Шен цхьа лай вара ша дика дина, ша рицкъа а делла, ша аьтту а бина, ша кога а вахийтина, ша оцу тайпана чу са а даийтина, и лай дӀаволавелча, ахь шена дина дика а дац, хьо сан эла а вац, я со хьан лай вац бохуш, дуьхьал ваьлла-кх шена. И санна волуш волчу лайна хӀун дан деза аьлла хаьттира бара Жабраил-малайко, Делан салам хуьлда цунна. Шена дика диначу элана дуьхьал ваьлла волуш волу лай хьан везара хи чу таӀийна вен везаш, хур чу таӀийна вен ма везара иза, элира бара ПирӀавнас. Шена дика диначу элана дуьхьал ваьлла волуш волу лай хур чу таӀийна вен везара аьлла, окху кехат тӀе куьг таӀадехьа аьлла, оцу кехат тӀе куьг таӀадина, и кехат а эцна Жабраил-малайк дӀадаханера боху. Иштта цхьа зама дӀа а яьлла, Муса-пайхамар веана, и цо бакъ ца вина, Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьайн къам эций дӀагӀо, аьлла Дала амро дина, хур дийца тӀе хьакхаьчначу хенахь, тӀекхиъна вогӀуш ПирӀавн волуш, оцу ПирӀавн эскар юкъахьа, хьалха йолуш йолу мукъаддамат чохьа, 600 эзар саг волуш доккха эскар хилла цунна, хьан тӀекхиъна вогӀуш иза а волуш, ПирӀавн тӀекхиъна-кх вайна, аьлла, маьхьарш девлира боху Муса-пайхамар къоме. Эццахь элира Мусас, Делан салам хуьлда цунна, Дала дуьйцу Къуръан чохь: «Калла, ма гена дара иза. Инна маӀия Рабби саяхӀдин». Соьца сан Дела ма ву хьуна со нисвийр волуш, аьлла, элира цо, Дала элира цуьнга: «БисмиллахӀир-рахьманир-рахьим», алий, Ӏаса охьатоха, Муса. Охьатуьйхира цо Ӏаса. 12 некъ хилла хорта бекъа а белира, шен къам эцна Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дехьа а велира. ПирӀавн хьан тӀекхаьчна говра чу ца йоьдуш сецнера, Жабраил-малайк шен говраца чу доладелира, говран говр гора, кхечарна говр ца гора, я Жабраил-малайк ца гора. ПирӀавн чу воьссина а волуш, эскар чу доьссина а долуш, хьалхара верг хьалха гӀертар а волуш, тӀаьхьара верг тӀаьхьара чу воьссина а волуш, хорта тӀе тхийтира бохура Делан ницкъаца. Оцу хӀорда кийрахь мохь беттара оцу ПирӀавнас: «Аманту би Рабби Муса ва ХӀарун». Ийман диллира ша Муса-пайхамар, ХӀарун-пайхамар Делаца. Дала амру дира тӀаккха Жабраил-малайке, Делан салам хуьлда цунна: «Ийман диллира ша бохуш, мохь ма беттайта цуьнга, дӀакъовла цуьнан бат. Цуьнан бага дӀакъовла». Шен къинхетам боккха хиларна, ийман диллира ша цо юха-юха баьхча, шен къинхетам тӀекхуьур бу цунна, шен къинхетам цунна тӀекхиъча, дийна аравер ву иза, дийна араваьлча хила а хилла-кх хӀара Дела аьлла хетар ду нахана, дӀакъовла цуьнан бага аьлла Дала амру дина, дӀа тӀехьадда Жабраил-малайко хин хотта оцу бага а таӀбина. Цхьана заман чохь цо тӀе куьг таӀдина долу кехат хьа а даьстина, дӀагойтира бохура Жабраил-малайко: «Хьо ву хьуна иза, хьайна дика диначу элана дуьхьал ваьлла лай, хӀара ду хьуна ахь таӀдина долуш долу куьг, хур чу таӀийна вуьйш волу хьо ву хьуна иза», аьлла. Иштта ПирӀавн хӀаллаквира Дала. И ПирӀавн, цхьа ПирӀавн вийцарна дуьхьа вуьйцуш вац Дала-м Къуръан чохь. ПирӀавн санна шех Дела а тарвелла, оха дуьнен чохьа шайх Деле тарбелла лелаш цхьа Делан мостагӀий бу, керист, мунапикъ, жуьгти, бусулбанех къаьмнаш юкъахь теченеш яхна, бусулбанех цӀий Ӏенош, уьш вовшах хьерча а беш, оха дуьнен чохь зуламаш лелош, мировой цхьа хӀун яьннарг йийр ю шайша бохуш, я дуьне ловзадо шайша бохуш, дуьне цара ловза ца до, царна шайша ловзадо моьтту. ПирӀавнан моьттина шаьш ловзадо, моьттина ша ловзадина дуьне. Бакъду, дӀахаийтина Дала. Цундела Дала Къуръан чохь цхьа саг вийцахь, шен бакъо дӀаюьйцуш ву Дела. Шен чӀагӀо дӀаюьйцуш ву Дела. Оьрсийн маттахь шен закон дӀадуьйцуш ву Дела. Ша хӀун до дӀадуьйцу Дала. Шен дуьхьал ваьллачунна хӀун до ша, шена муьтӀахь волчунна хӀун до ша. Шена муьтӀахь верг ша муха лело, шена дуьхьал ваьлларг муха лело. Цундела аьлла хьуна имам Набулусе, Дела реза хила цунна, Дала диканца бекхам бойла: «Ин кана Аллаху маӀак», и веза хила волу Дела хьоьца цхьаьна валахь, «фаман Ӏалайк», хьуна дуьхьал вала мила ву тӀаккха? «Ин кана Аллаху Ӏалайк», бакъду, и Дела хьуна дуьхьал ваьллахь, «фаман маӀак», хьоьца цхьаьна вер волуш верг хьан вийцахьа шена, боху цо.